Resaman, progranm vaksinasyon Sesel in atir serten piblisite negativ dan lapres enternasyonal. Me Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Msye Sylvestre Radegonde, i dir ki destinasyon Sesel i reste sen e sof pour bann viziter. Sa i size ki nou pou aborde dan News Extra tanto. Sitiasyon COVID, partou dan lemonn, zot tou zot pe swiv ki distans nou ete. I annan bann pei kot i kontinyen ogmante. I annan ki pe montre bann siny desann, i annan ki'n stabilize. Sa ki mon kontan pour anonse, se ki depi ler nou'n pran sa desizyon le 25 Mars pour ouver nou frontyer pour les touris rantre san karantenn, pour zot sirkile san restriksyon, nou'n war en devlopman pozitiv dan nonm touris ki rantre e nou'n war en devlopman pozitiv dan biznes dan bann lotel, me partikilyerman dan bann pti lotel, dan self-catering establishments, atraver sa trwa zil, Mahé, Praslin, La Digue. Ler mon regard statistik pour touris ki'n arive depi nou'n ouver, nou'n annan anviron 24 000 touris ki'n antre Sesel depi Mars. E ler nou pou regard bann arrivals tou le semenn, avek bann nonm airline ki pe fly Sesel, nou pe ganny anviron 500 e kek touris par zour ki rantre Sesel. Touris par zour. E i annan de zour ki byensir i bokou pli o. Ler nou regard dan distribisyon, kote sa bann touris i ale, kote zot pe al reste, nou war de kantite lotel, bann lotel i plen. Bann gran lotel sirtou, zot pe fer tre byen, akoz zot, zot annan en network ki fer ki zot pa bezwen depann neseserman lo STB ouswa lo lezot mekanizm Sesel pour fer marketing pour zot. Si zot dan en chain, zot okip zot marketing zot menm. E i fer ki zot biznes, zot very good. So bann lotel, bann gran lotel sirtou, zot pe fer tre, tre byen. Me bann pti lotel osi konmans war biznes. Menm si tradisyonnelman bann touris ki pe vin Sesel pour konmela, i pa sorti dan nou bann marse prensipal Lerop. Ki sa bann marse, sa bann touris ki sorti Lerop, prensipalman, se zot ki al dan bann pti lotel. Me kantmenm sa, nou anviron 37%, dernyen fwa nou'n tyeke, 37% bann viziter depi Mars pe al dan bann pti lotel ouswa self-catering atraver Sesel. Prensipalman sa trwa zil, Mahé, Praslin e La Digue. Donk, all in all, sa desizyon kouraze, riske ki nou ti pran le 25 Mars pour ouver frontyer, in aport son fri. Ki challenge nou annan? I pa tou keksoz pe al parfe. Nou bann marse prensipal, Lerop, i reste fermen. I annan serten pei dan sa bann marse ki anpes zot bann resortisan vwayaze. I annan lezot ki dekonsey zot vwayaze. Me bottom line, apre i annan ki met bann restriksyon tel ki i fer ki i pa pey fre pour en viziter vin vakans. Par egzanp, si apre i pou al war li 2 semenn dan karantenn, dan en lotel, kot gouvernman i dir fodre i ale, e bezwen pey sepa konbyen pandan son letan karantenn. So, vwala sitiasyon ki nou ladan. E nou marse ziska konmela, i pe depann lo sa ki nou pe regarde la konman nou bann secondary markets. E pour konmela, nimero 1 ki pe donn nou touris, se Larisi. Nimero 2, Izrael. E nimero 3, se UAE. OK? E parey mon dir, menm avek sa secondary market, nou pe fer pa mal ditou. Nou market Sesel deor, nou, konman en zoli pei ki protez lanvironnman, son dimoun i akeyan, i friendly. Me mon dir, fodre ki sa rev ki nou vann deor, ler viziter i ariv isi, fodre i pa tourn dan en kosmar. fodre pa nou dezapwent zot. Akoz sa viziter ki vini, ganny dezapwente, apre ki'n depans en kantite larzan pour planifye son konze pour vini, i pou ale, i pa pou vin ankor, e pa selman sa, i pou koze pour fer lezot pa vini. Donk nou bezwen kontinyen sakenn, sak Seselwa, regardless ki nou rol ki nou annan dan sa pei, nou devret zwe sa rol pour nou fer ki sa limaz Sesel, pour nou bann viziter, ki fer nou viv ultimately. Parski nou war ler ti fermen, koman yer pei ti dan en sitiasyon. E sakenn antre nou i zwe nou rol pour kontribye, pour nou fer sa lendistri touris monte, mentenir, kontinyen grow, ki lekonomi i kapab kontinyen devlope, e ki Leta, gouvernman i kapab kontinyen donn servis sa pep, kontinyen pey nou saler. Value for money i reste en challenge. Mon ti dir ler nou ti pe ouver, fodre pa Seselwa i krwar ki akoz nou'n fermen pandan en an, ler touris i konmans vini prezan, fodre nou fer sir ki dan sa pti letan ki nou annan, annou tir tou sa ki nou pa'n kapab gannyen pandan sa en an. I pa fason fer biznes. Nou pou touy sa lendistri. E nou pe ganny en kantite konplent kot sa i arive. Pa selman dan lotel, me serten lezot landrwa, lezot servis ki asosye avek touris. En dimoun pa pou mind peye en keksoz ki ser, me fodre i annan valer pour larzan. Fodre, parey nou dir an Kreol, i pey fre. Si i pa pey fre, dimoun pou war ou pe vol li, ou pe extort li avek, extort pour ganny larzan, e i pa pou bon pour nou repitasyon. In annan serten ka vol, nou'n konmanse. Vol dan lotel, vol lo lans, i konmanse. I pa bokou, me en ka vol ki arive, i gat repitasyon Sesel. I pa repitasyon sa lans ouswa sa distrik kot sa vol in arive, i repitasyon Sesel. Ou kas kou en touris ki'n vin son vakans. Mazin ou, ou al vakans. Ou'n fer ou pti saving pour ou al vakans. Ou sak i ganny vole, ou purse i ganny vole, ou telefonn i ganny vole. Ki mannyer sa i les ou? Pa propte Sesel. Nou annan en kantite travay pour fer. I annan serten landrwa ou pase, wi, i prop. I annan de ler ou pase dan bann landrwa piblik, ou regarde, i prop. Me zis gard en pti kou dan rigol, regard en pti kou anba fey bann shrubs obor semen. Ou a trouve kot tou salte in anvoye. E la mon le profit sa lokazyon, sa loportinite ozordi pour mwan fer en ladres spesyal a mon bann konpatriyot La Digue. La Digue, pour en kantite letan in reste bizou dan sa lasipel Sesel. Kot kantite viziter ki vini, i oule omwen en fwa al La Digue. Me La Digue in pran en lapant, malerezman i pa en bon lapant. Lapropte zeneral sa zil, i annan en kantite travay pour nou fer. Parmi lezot challenge ki annan lo sa zil. Mon pinpoint La Digue, petet akoz landrwa i pli pti, i pli konsantre, ou war plis. Ou war en kantite sa bann salte kot in ganny balye ouswa whatever in anmase, in pran pous lanmenm an ta. OK? Si zot pa'n pas La Digue resaman, ouswa bann ki La Digue, pase regarde, ou a trouve. E dernyen fwa ki mon'n al La Digue, mon bat ek madanm Alman, li pe vin Sesel, pe vin La Digue depi 1996, i dir. E i donn mwan son lenpresyon, koman i trouv La Digue. E mwan, mon dir sa, koman i dir kwa, akoz mon oule ki sa zil i reste sa perl dan sa kolye lasipel Sesel. En issue ki zot pou enterese, petet plis ki lezot, demann mwan kestyon lo la, se bann piblisite negatif ki Sesel in gannyen pandan sa dernyen de trwa semenn. Wi, Sesel in ganny tape en kantite. Avek sa bann sif o ki nou'n gannyen dan lenfeksyon, e apre, koman yer persepsyon bann viziter i war koman yer nou'n handle sa bann ka, bann dimoun ki'n teste negatif, e koman yer nou'n handle zot. Sa ki mon kapab dir zot, se ki nou konsyan i annan en problenm, i annan en gro problenm. Me nou, lo kote tourism, lo kote STB, nou'n fer sa ki nou devret pour nou koriz sa, koriz sa tir. Mwan personnelman, bann interview ki mon'n fer avek BBC, avek Telegraph, avek CNN, avek televizyon Franse, mon'n fek fer enn de zour pase avek televizyon Antenne 2, baze Senegal. Yer swar mon'n enn avek CNN pour nou eksplike. Nou bezwen eksplike ki pe arive. Mon pa pou al dan bann soz syantifik, akoz i annan spike, akoz napa spike, ki lefe spike, and so on. I pa mon rol, sa i rol bann dokter, bann syantis. Mwan mon le gete ki rezilta, ki lefe sa i annan lo limaz Sesel, ki lenpak i annan lo viziter Sesel, lo sa lendistri touris. Donk tou sa bann interview ki nou'n donnen, se ki pour eksplike. Eksplike, dapre lenformasyon ki nou'n gannyen, akoz sa spike e ki nou pe fer about it. Bottom line, se ki i kler ler nou regard sa bann lenformasyon ki pe sirkile dan lapres, souvan i konmans dan enn de landrwa. Petet enn de lartik ki'n konmans kekpar. E ou trouve apre ler ou lir, i preske menm wording ki ganny pran. Setadir i ganny pran, i ganny repete par enn, i ganny repete par lot, i ganny repete par lot, e i carry on. Pe enport, nou, nou bezwen regarde pour nou, koman sa pe afekte nou e ki nou devret fer. Ki nou dir avek lemonn, e ki mwan mon kontinyen dir avek tou sa bann dimoun, sa bann lasenn enternasyonal, bann zournalis ki nou'n koz avek, ki Sesel i reste safe. I reste safe. Ki touris pa pe enfekte Seselwa. Se ki dimoun pa pe mor dan semen. Wi, i annan bann ka. Me i annan bann ka parey Minister Lasante in dir, ki gras a Seselwa, ou serten Seselwa, ki pa pe pran zot responsabilite. E vwala akoz nou annan bann spikes. Me kot bann viziter i konsernen, bann viziter ki vin Sesel, i kontinyen reste safe. Bann letablisman ki zot al ladan, i bann letablisman ki'n ganny sertifye, ki pe swiv bann protokol, e bann viziter dan sa bann landrwa, zot safe. Parey zot safe pour zot sirkile, si zot Mahé, Praslin ou La Digue, ou sirkile ant bann zil. So bottom line, se ki nou plan pour napa okenn sanzman, Sesel pou reste ouver, kontinyen reste ouver pour touris. Tou pei, eksepte sa bann ki nou'n dir avan, ki nou'n met sispansyon lo la, ki nou pa aksepte bann viziter sorti dan sa bann pei. Pou napa okenn mezir karantenn ki nou pe mazinen enplimante pour bann viziter ki sorti, anfen, bann viziter ki vin isi. Son koz lo bann travay ki fer lo lasenn medya enternasyonal pou kapab eklersi sa ki pe pase. Me lo kote diplomatik, nou konnen anbasad Franse in fer sorti son notis osi. Si annan okenn keksoz ki zot pe fer lo kote diplomasi pou apros bann diferan pei pou kapab eklersi keksoz? Regard mwan. Sa advisory ki'n sorti, in sorti lo website Minister Lerop e Zafer Etranzer Paris. I pa lanbasad, although mon sispekte ki lanbasad i annan en say ladan. Sak pei souvren pour li deside pour, dan proteksyon son resortisan, son bann dimoun, i souvren pour li deside ki lenstriksyon i donn son dimoun, ki konsey i donn zot. I pa dir zot ale, i dekouraz zot ale. Parey nou, nou'n pran mezir kont Sid Afrik, nou'n pran mezir kont Lenn, Pakistan, Bangladesh, Brezil. I menm zafer. I zot drwa fer li. Nou argimante, you know, lafason ki zot fer. E mwan, mon'n relir sa advisory. Fransman, mon pa war nanryen offensive ladan mwan. Mon pa war nanryen out of the ordinary. In dir, be gete, vi kantite dimoun ki pe ganny enfekte, which is true, parski bann sif ki pe montre, ki pe pibliye, i montre ki annan en surge. I dir vi sa, i dekouraz. Pa vedir dir zot pa bouze, me de tout fason, pour mwan sa advisory, i li menm i defeat son lekor, parski pour konmela, Franse pa pe vwayaze pour al okenn par. Zot pa kapab sorti pour al okenn par anyway, pa zis Sesel, okenn par. So, dekouraz zot ale, ler ou pa kapab ale, i sanz kwa? Anbasader, zis pour mwan dir, anbasader de Frans isi, Dominique Mas, i en zanmi pour mwan, i en koleg. Nou'n ganny en konversasyon lo la. Mon konpran tre byen son pozisyon. Mon konpran tre byen pozisyon son gouvernman. E mon pa atas bokou plis lenportans lo la ki sa ki ete en konsey ki zot in donn bann Franse. Si i arive dan lezot pei ki, parey nou bann secondary market ki nou pe ganny bokou touris la, Larisi, UAE e Izrael, si i arive zot osi swiv dan menm laliny pour dekonsey zot bann dimoun pour vin Sesel ou petet enpoz bann mezir karantenn lo zot letan zot tournen, ki plan gouvernman petet dan bann sitiasyon koumsa? Ki nou devret fer, se fer sir ki nou pa met nou dan en sitiasyon ki pou fer sa bann pei pran sa bann desizyon. Basically, nou bezwen fer sir ki sa to lenfeksyon ki nou annan i bese. Sa i deza premye keksoz ki nou bezwen fer, e sa i en travay kolektif ki sak Seselwa i bezwen fer. Ou konpran? Ou pa pou al sey ferm laport kazo poul ler poul in fini sorti. So, mwan mon dir, annou fer sir ki poul i reste dan kazo, nou fermen. Nou pa pou bezwen apre al tay deryer pour al dir, ou pa devret fer sa, ou pa devret fer sa. Sak pei i souvren pour li fer sa bann desizyon pour protez son resortisan e fer sir ki resortisan ki al dan bann pei ki annan to lenfeksyon ki o, i pa pe rantre answit pour vin enfekte lezot. Bottom line, se sa. So nou bezwen fer sir. E se sa ki nou travay ki nou pe fer la, se ki nou pe, anfen, travay. Nou pe donn tou sipor Minister Lasante dan sa travay ki i annan pour fer. Me apre nou pe kontinyen pas mesaz avek lemonn antye ki Sesel i safe. Menm si i annan en o to lenfeksyon, nou annan osi en o to vaksinasyon. E i kler ki avek sa bann lenfeksyon ki dimoun pe gannyen, akoz vaksinasyon, pa pe devlop dan okenn konplikasyon ki serye. Sa dapre lenformasyon ki nou gannyen. So bottom line se sa. Mwan konman Minis Zafer Etranzer, mon an kontak pros, direk avek, pour konmela, tou sa bann pei ki nou marse, nou secondary market la. OK? Avek lotorite Larisi, avek lotorite UAE, avek lotorite Izrael. OK, bon, ganny en gran diskisyon avek anbasader Izrael pa tro lontan pase. Avek UAE, parey zot konnen, i annan sa lakor ki nou'n sinyen yer, e ki valid pour provide sa koridor. Basically, toulede pei, de le moman ki i annan en dimoun, en viziter sorti dan nenport ki pei ki'n vaksinen, i kapab vizit pei, vizit kanmarad, san okenn difikilte al karantenn ou kwa ke se swa. Sa i deza en konmansman, e mon ti a kontan sa kalite lagreman nou kapab extend osi pour lezot pei. Minis, ou dir nou, i annan sa bann piblikasyon negativ lo nou progranm vaksinasyon ki'n afekte pei en pe. Dan ki fason sa in afekte pei? Par egzanp, eski i annan bann touris ki ti'n bookte pour vin Sesel ki'n konmans cancel, kwa? Nou pa'n war okenn gran cancellation an rezilta sa bann piblisite adverse ki nou gannyen. Enn de cancellation, anfen, mon pa pou dir cancellation, mon krwar en kantite ka, si i a koriz mwan, en kantite ka kot bann dimoun in reschedule zot vakans. Setadir, olye cancel, mon pa pou vini, zis mon report li, mon sanz dat. Me nou pa'n war okenn soz, e nou an kontak souvan avek bann partener, ki sa swa bann airline, ki sa swa bann lotel, napa vreman gran, pa dir napa, enn de, me napa ki pou fer nou konsernen. Mon konpran ki sa mwan, mwan Me, i an zeneral en mwan ki ba dan tourism. One of the best of times. La i ti pou en letan kot kantite touris ki rantre ti pou ti pou pli ba anyway. An se ki konsern COVID-19, e mon aprann pour dir bann touris, letan zot ariv dan zot pei, zot fer en lot test, e sa i apel antigen test, e letan zot regarde, e zot ganny dir pour dir ti napa COVID dan zot lekor, e zot test Sesel ti pozitif, e sa ki pe, kapab dir, stim sa bann kalite keksoz negatif. Eski zot lo kote touris, zot pe angaz avek sa bann kliyan, bann touris, letan zot in sorti Sesel, konman en after service charge pour regarde si keksoz in pas byen, si kekfwa i annan keksoz ki'n mal pase, pour zot kapab donn en konsey oubyen en leskiz, en keksoz koumsa? Sa ki mon kapab dir ou se ki sa bann ka, i annan bann ka ki nou konnen avan, menm avan zot in kit Sesel. E mwan, mon'n pas plizyer mon bann zour, plizyer mon bann weekend, plizyer mon bann sware, zisteman pour sey pasifye bann viziter ki'n fer en test en landrwa, apre in ale, in ganny en lot rezilta dan en lot landrwa, pour sey pasifye koman mannyer nou kapab, anfen, fer zot trankil. I en travay ki nou kontinyen fer, me nou pa oule antre dan travay Minister Lasante. I pa nou rol, okenn antre nou pa dokter, pa syantis, nou pa konnen sa bann zafer pozitif, negatif. Mon ekout parey tou dimoun, mon ekout leksplikasyon ki dokter i donnen. Me mon pa pou kapab dir i vre, i pa vre, or whatever. So nou, nou rol pour fer sir ki ler bann viziter i fristre, nou kalme zot. I annan bann ka kot in vreman serye, kot dimoun pe menase pour fer sesi, fer sela. Kot nou'n ofer zot serten, pa bribe, nou pa bribe, me pour kalme zot, dir, bon, gade, nou konpran ou fristrasyon, me, you know, eski nou a fer ou retournen, nou a donn ou en nwit, de nwit lib, free ler ou retournen, bann zafer koumsa. So, i en travay ki nou kontinyen fer, pa zis avek COVID, tou bann lezot ka. Kot en touris i sorti, in ganny, i pa happy avek servis ki i gannyen. Me si mon kapab dir en lot keksoz avek sa zafer test COVID, ensidswit. Nou pe war de mwens an mwens konplent dan de trwa zour ki'n pase. I kler ki sa bann klinik prive in up servis ki zot pe donnen. I annan enn an partikilye ki pe donn en servis 24 lo 24, 7 zour par semenn. I lo Mahé, Praslin, La Digue. E nou, sa ki nou pe ankouraze, se ki bann viziter, pa dir ki zot al rod en rezilta ki zot pa ti pou tande, pa ti pou kontan tande si zot ti al dan laboratwar gouvernman. Me nou pe dir konmsi, tir sa presyon lo lab gouvernman, i annan prezan bann lab prive, ale al fer zot test. OK? E hopefully, zot kapab viv avek sa rezilta ki zot ganny donnen, negatif ouswa pozitif. Minis, parey ou'n dir nou ki dan zot promosyon la, zot pe kontinyelman dir ki touris i safe Sesel. Mon kapab dir zot en pe overconfident, petet zot pa pe ekspekte ki zot pou ganny enfekte Sesel. Sa semenn nou ti Beau Vallon, nou'n sey apros serten zot pour demande akoz ki zot pa met mask. Nou pa'n ganny zot bann reaksyon. Ki zot pe fer petet pour ankouraz bann touris pour met mask plis? Apre osi nou'n aprann atraver serten bann travayer Seselwa ki travay dan lotel, zot dir nou ki konman travayer zot oblize met zot mask. Selman bann touris, zot sirkile dan lotel san mask. E nou konnen petet risk lenfeksyon i pa sorti zis kot Seselwa, bann touris antre zot i kapab enfekte kanmarad. E i pou vin negatif lo statistik Sesel, akoz ler si zot ganny enfekte isi, i ogmant nou bann statistik. Petet ki bann demars nou pe fer pour konvenk bann touris ki i byen zot annan sa konfidans, selman pour zot swiv en pe bann regilasyon ki annan an plas. Nou mesaz pour viziter parey pour tou Seselwa, se ki tou dimoun, ziska i annan en desizyon ki ganny pran lekontrer, ki annan en lasyans ki prouv lekontrer, tou dimoun i bezwen met mask, i bezwen gard son distans, i bezwen sanitize ouswa lav son lanmen regilyerman. Sa i aplikab pour viziter, parey i aplikab pour Seselwa. E mesaz ki nou kontinyen dir avek tou dimoun, bann viziter, bann lotel, sa bann lotel ki pe resevwar viziter ozordi, i bann lotel ki'n ganny sertifye, e konman parti sa sertifikasyon, se sa SOP ki kouver sa bann requirements. E zot ganny demande pour kontinyen remind bann viziter. Wi, dimoun ler i ariv Sesel, i krwar ki, wi, ler ou gade deor, wi, ou pa war personn pe mor, i zoli, soley pe tape, annou tire. Nou dir non, tou dimoun i bezwen kontinyen met son mask ler i an piblik, dan en landrwa piblik, parey dan en landrwa anfermen. E i koumsa. E sakenn antre nou i bezwen zwe sa rol. E ler, par egzanp, madanm, madmwazel, ou war sa, i byen ki sa touris i ganny zantiman ganny fer rapel ki i devret met son mask. I pour son proteksyon, ou proteksyon, nou proteksyon, nou tou. Be apre nou konnen osi la ki i annan bann pei ki pe tir bann restriksyon mask kot zot, parey nou konnen Izrael in soulaz en pe zafer met mask. E la yer swar Lanmerik osi, zot in konmans ankouraz zot bann sitwayen ki'n fini vaksinen pour pa met mask. Eski zot krwar i pou annan en lenpak lo bann viziter sorti dan sa bann pei si zot bezwen vin Sesel? Gade, mon ti a kontan nou osi, nou ariv, Sesel i ariv en staz kot nou kapab dir nou pa met mask. Me sa i pa en desizyon ki mwan mon pran. I en desizyon ki Minister Lasante, baze lo bann lasyans, lenformasyon ki zot annan, zot a pran. Me pour Sesel, regardless of kote zot sorti, e wi, bann viziter Izraelyen, i enn dan bann pei in point, kot ou sorti dan en pei kot ou pa pe met mask, akoz ou'n vaksinen, ou ariv isi, kot ou'n osi annan oto-vaksinasyon, e ou bezwen mete. I koumsa i ete. I regilasyon, e nou bezwen fer sir ki sa bann regilasyon i ganny enplimante, i ganny swiv. So nou pou kontinyen ensiste ziska nou pran en lot desizyon pour konmela ensiste ki tou dimoun i met mask, gard distans e lav lanmen. Minis, an se moman nou pe rely en pe lo Izrael e avek bann nouvo devlopman kot nou war lager pe arive Izrael, eski i annan en posibilite ki sa pou redwir lakantite touris ki nou pe gannyen sorti dan sa pei? Byensir, I mean, tou bann problenm entern ki arive dan en pei kot i ou source market, i pou afekte. I parey, you know, la i dan lager pour Izrael, me i kapab bann piblisite advers, negativ, dan en lot pei, parey Larisi. OK? So, wi, i riske annan en lenpak lo nonm touris ki vin Sesel. Minis, ou'n donn nou bann sif o komansman, an term larive touris Sesel ki pozitif. Me eski Departman Tourizm in fer en forecast pour lo larive touris Sesel e eski nou pe al dan bon semen an term forecast ki'n ganny fer, ensi avek bann piblisite negativ ki pe annan Sesel? Mwa Avril, nou'n war pour dir nou'n perform pli byen ki nou ti pe antisipe, ki nou ti'n targete osi tou. E pour mwa Me osi tou, nou'n war pour dir performans i lo target. E ler nou pe travay vreman pros avek tou nou bann airline, akoz nou bezwen zot, nou bezwen zot sipor pour nou kapab meet nou target. Pour le moman la, parey Minis in mansyonnen, se nou bann marse segonder ki pe prodwi pour nou, akoz laplipar nou bann marse prensipal, laplipar i ankor annan restriksyon pour vwayaz. Me selman, nou pe predir ki ler i konmans vin bann mwa parey Septanm, Oktob, Novanm, Desanm, sa bann marse pou en pe pli stab, e deza, lo laplipar sa bann marse, i annan booking ki'n konmans antre pour sa bann mwan. E nou pou annan osi airline, bann airline ki fer larout direk Lerop, par egzanp Edelweiss, Condor, avek Air France, ki par Septanm, laplipar pou'n fini rekonmans zot lo larout Sesel. E avek Lerop, Western Europe ouver, i pou amelyor nou, nou war, i pou amelyor nou figure larive tourizm, ki pou ed nou, e sirtou la, mon pe mazin nou bann pti propriyete ki en kantite zot i depan lo sa bann marse tradisyonnel pour zot booking osi tou. So, nou pe monitor on a daily basis, ozordi la nou'n arive pe monitor on a daily basis ki mannyer bann performance booking pe perform, si i annan cancellation, si i annan modification, e parey Minis in mansyonnen, pour le moman, i annan, me selman i pa gran kantite. En pti pe plis kekfwa lo Izrael ki nou pe war. Me selman i annan nouvo booking ki pe antre, E lo nou bann marse tradisyonnel i plis dezyenm lanmwatye lannen ki nou pe konmans war en pe mouvman. E nou pe kontinyelman travay avek nou bann partner zis pour fer sir ki nou kapab kontinyen reste lo target. Me selman nou dan en letan ki vreman, vreman fluid, si mon kapab servi sa mo. E i annan en kantite fakter ki pa depan lo nou. Nou konnen pour dir sa lepidemi i pa ankor fini. E avek nouvo nouvel ki nou gannyen toulezour, si i annan nouvo varyan, par egzanp, Lenn i en marse ki ti'n konmans, nou ti'n konmans ganny bon performans lo la pour Avril ek Me, me sagrinan akoz sitiasyon ki'n devlope Lenn, ki in bezwen ganny retire lo nou lalis ki ou apel bann pei ki kapab, zot sitwayen kapab vwayaz Sesel. E tou sa bann booking in bezwen ganny cancel, or i annan ki'n ganny reschedule pour pli tar dan lannen. So, nou pe monitor, e parey tou pei lemonn, i en keksoz ki vreman dinamik e ki kanmenm ou fer en prediksyon, ou bezwen toultan mazin tou bann asonpsyon osi tou, e ou asonpsyon i sanze toulezour, as and when ou ganny nouvo lenformasyon. Ou konnen la ki zot in met lanfaz lo serten bann nouvo destinasyon ki nou pa ti abitye avek avan, bann destinasyon was Lerop. Ki mannyer zot pe war performans sa bann viziter, bann viziter ki zot war i pe depanse, ki mannyer i ete? Nou war pour dir sa bann marse i pe perform bokou pli byen ki nou ti pe antisipe. Sa bann marse i bann marse ki annan apeprè en bon de trwa lannen nou pe envesti ladan e ki nou kontan ki la, dan sa bann letan koumsa kot nou pe war son bann rannman. Me selman nou bezwen realize pour le moman la, i napa bokou destinasyon dan lemonn ki'n ouver, e beach destination pli presizeman. Nou konnen next door nou annan Maldives, me par egzanp Maurice i pa ankor vreman ouver, e en kantite lezot beach destination pa ankor vreman ouver. So, bokou pei i annan pent up demand e ki zot bann sitwayen pe rod landrwa pour al vakans. E Sesel, pour sa rezon osi ki nou war zot pe reakte ek nou bann kominikasyon osi tou. Me selman nou bezwen monitor pour zis fer sir ki nou kontinyelman gard sa lentere, gard sa vizibilite dan bann pei, e nou, sirtou bann letan kot nou pou pe monitor pros, i ler nou bann competing destination i konmans ouver zot laport. La ki nou pou konnen vreman nou lafors dan sa bann marse segonder, e nou pe espere ki par sa letan osi nou bann marse tradisyonnel osi nou ava kapab ouver avek zot, ouswa zot pou ouver avek nou, ki nou ava kapab ganny viziter dan sa bann pei. Me selman lo term performans, feedback ki nou pe gannyen i ase oke, i bann viziter ki kontan eksperyanse, so, kot nou war pour dir zot pa pe zis reste dan lotel, zot pe al lo ekskirsyon, zot pe al vizit, ki fer ki bann diferan operater dan lendistri osi pe ganny en sans pour benefisye. En kantite sa bann viziter, premye fwa ki zot pe poz zot lipye Sesel. En kantite zot zanmen zot in deza vizit Sesel. E nou konnen lafors ki en kliyan ki'n satisfe avek en prodwi ek en vakans, ki lafors li menm li as a kliyan i annan ler i retourn dan son pei. E la i nou sans, nou konman en pei, pour fer sir ki sa kliyan, la mon pe servi legzanp Romanian akoz nou konnen nou pe ganny en kantite zot an se moman la, ki nou pe fer endividyelman nou tou, bann diferan operater ki sa touris pe pas avek, pour fer sir ki sa viziter i ganny en bon leksperyans, i satisfe e ki ler i retourn se li, i pe al rakont tou son bann fanmir e zanmi sa bon vakans ki'n pase Sesel. Mon ti a kontan, par egzanp, kapab lans mon cultural tourism ki mon'n koz lo la konman parti sa stratezi ki nou annan, ki bann touris i kapab al dan kominote, i annan sa lot leksperyans. E sa pour li arive, fodre sitiasyon COVID i anba kontrol, fodre i safe konpletman pour viziter e pour nou. So, me nou, nou reste konfyan ki nou lo bon semen. Me Seselwa i osi bezwen konpran ki, kwa, CEO in fer referans a sa. Ozordi, napa bokou bann destinasyon zil, beach holidays destinations. Napa. Lerop la, se Lagres ki pe ouver, i akote, i kout mwen ser. Petet en Eropeen i a prefere al Lagres, kot i ganny en lans, soley, hopefully, servis, i a prefere al la kote ki vwayaz sa. Me nou, nou konfyan ki Sesel i pou reste en destinasyon kot dimoun pou oule. Me nou pou bezwen nou protez sa. La, lavantaz ki nou annan, se ki nou annan plizoumwen almost en monopoli. Akoz nou enn dan bann pe destinasyon zil ki ouver. Dan Losean Endyen, apard Maldiv, se nou. Fodre pa arive kot, zisteman, par sa ki nou fer la, par move piblisite, par servis ki nou pa improve, par napa value for money, ki ler en lot destinasyon i ouver, dimoun i dir, be finalman, i meyer ki nou al laba. Les sa bann Kreol lezot zil zot menm. So fodre ki la nou annan en lavantaz. OK, nou ganny en head start. Tou sa ki nou fer la, fodre nou bezwen konsolide en nouvo fason fer tourism, ki nou donn en servis ki satisfe, ki annan value for money, ki Sesel i reste dan lespri tou viziter. I parey CEO in dir, ki ler i retournen, i koz lo la, son zanmi i koz lo la, lot i koz lo la, i koz lo la, e i fer piblisite pour nou. E ki nou reste long term sa destinasyon premyer swa pour dimoun. Se sa nou travay ki nou annan pour fer. Se la osi ki sa News Extra i terminen. Mersi pour swiv e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.